Aduh mama, ada cewek baju hitam bikin saya terpana. Lihat dia pun senyum, bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang 你先開吧，給你先開啦。食了無要緊，老人家還要好，老人家還要好飽好啊。 哎，你是在拍我嗎？有。快點啊！